Күндэл күнүм анныгар үрдүк томторо тэллэҕэр Үгүс үйэлэр тухары Сириттэн сиитэ симээн Үнүн үрдэн тураҕын Тупталалык Мен саха киһитэ буоларым быһыытынан былыргы ааспыт кэм ытык-мааны кырдьаҕастарыттан төрүттээх киһи буоллаҕым. Бараммат баайдаах, тохтон хороммот дьоллоох, үксү биллибэт үрүйэлээх, ахсаана билбэт алаастаах, Баппаҕай эбэ хотун, сэттэ тумуллаах Лөкөчөөн диэн Туа улахан эбэ кытылыгар төрөөн-үөскээн бу күн бүгүнүгэр дылы олоробун. Мин атта биллэрэ курдук олоҥхоннон дьарыгырбытым аҕыһыллаахтан. Оттон туга буоллаҕына олоҥхону суруйуунан дьарыгырбытым ити туону сыллардаахтан. Онно эппэр хааммар хайда эрэ оннугура гыннахпына, ону эрэ толордохпуна хатанар курдук балаһыанньа баар этэ. Ол иһин бу маҥнайгы олоҥхобун сэттэһэллиэлээх куртуйах ситэн хотон көрбөтөх кудэннээх кутуруктаах кудэн куһааттаах түөт түөрөм туйахтаах түөт тойуппата иккадахтаан ньэр түһэрбэтэх хабыр киирсиилээх хабытта бэргэн диэн олоҥхобун дьиэ хурукка түһэриим аҕыһуон сыллаахтан онтон 82 сыллаахха ортолуу Хуруйан айан иһэммин 82 сыллаах республиканскай куонкурус буолбута олоҥхо киэнэ. Онно 12 олоҥхоһут буолан кыттыбыппыт. Ол хомойуох иһин олор эрэйдээхтэр билигин суохтар. Бу соҕотох хаала сылдьабын. Онон кинилэр кэриэстэрин толороммун хайаан да мин дьарыгырыахтаахпын, хайаан да мин олоҥхону толоруохтаахпын диэммин биир бигэ санааны ылынаммын үлэлии-хамныы сылдьабын. Олоҥхо буолан баран сирдээх-уоттаах буолар. Онон бу Хабыр Киисиилэ Хабытта Бэргэн диэн олоҥхом туоҕа бу көстөр сирэ-уота, төрөөбүт ууһаабыт сирэ. Бу маны 2004 сыллаахха уруһуйдаабытым. Онон бу манна көстөрүнэн бу хабыр киисилэ хабытта бэргэн уутун тумугутаа сиһини ситэн кулун тута хойдон хахаарытта эбэ хотунан хаҥас халдьаайытыгар тахсан этэрбэһин уһулан олоочутун уһулан олох уурталаан кылыйан кыырандьыта буурда унаарта сылдьара көстөр. Ол аата бухатыыр кини сайдыбытын, кини өссө дьэ бу аан ийэ дойдутун аҥастыыр күнүн сирин көмүскүүр киһи буолбутун биир кэрэ бэлиэ көстүүтэ буолар. Оттон бу буоллаҕына бу холобура балтараа чаас курдук кэпсэнэр бу көстөр эйгэ. Онно холобура бу көстөр туох хатыҥ алта халаалаах хатыҥ бу хатыҥ буоллаҕына бу аарыма хатыҥ улуу бу маннык улуу дойдуларга төрүүр үөскүүр ситтэн сии ылан үүнэн үөскүүр бу мас хатыҥ буолар. Ону буолла холобура мин олоҥхобор этиллэр бу аан ийэ дойдум килбиэ кииниэ томтойор туһахтатыгар аҕыс сиринэн арахсар алгыстаах аартыгын төрдүгэр алта санаалаах аарыма аар хатыҥ барахсан үөһэ үрдүк халлааҥҥа дылы үүнэн үөскээн тэнийэн турар эбит. Бу хатыҥҥа үөһэ үрдүк айыһыттарбыт тоҕус халлаан домньуттара, аҕыс халлаан ааччыһыттара Орто Азия дойду дьонугар-сэргэтигэр, киһитигэр-сүөһүтүгэр алгыс этэ түстэхтэринэ сынньанан аастыннар диэн айылҕа барахсан анаан-минээн айан үүннэрбит аар хатыҥа эбит диэн кэпсэнэр. Күндэл күнүм анныгар. Енялире сиридарыама киэргэллара буолаҥгына үүнэһэн үүрүнэн тураҕына арымаҥа салалаан тапталлаах хатыҥ чаныама барахсан диэн дьэ ити курдук.